이번 시간에는 여러분들이 그동안 공부를 열심히 했고, 옛날에는 음악이란 게 없을 때는 시가 노래였어요. 노래였다가 이제 우리가 그 멜로디를 붙여가지고 노래를 부르기 시작했죠. 이제 노래사라는 게 다 시예요. 시를 한번 소개시켜 주려고 했는데, 뭐 시는 한국시도 어려운데 영어시까지 배워야 됩니까? 선생님. 그래가지고 제가 여러분한테 영국의 국민가수예요. 이분 베라 린 여사님이신데요. 1917년생이시고 작년에 돌아가셨습니다. 3세까지 한국 나이로 104세까지 사셨는데요. 굉장히 장수하셨죠. 굉장히 정열적이신 분이고, 제가 이 보여드릴 영상에서는 그때 그 퍼포먼스 하실 때 연세가 67세예요. 한국 나이로는 68세나 69세 되실 나이인데, 건 70대 노인이 이런 무대를 보여주다는 게 정말 본받고 싶은 그런 분입니다. 이 베럴린 여사님은 1917년도 태어나셔가지고 그 당시에는 거의 소녀시대급 가수였어요. 여기 보시면 나오죠? 여기 지금 2차 대전 때 Burma, 그러니까 Egypt 그 전쟁하고 있는 군인들 찾아다니면서 그 콘서트 하고 그런 장면이 나옵니다. 이게는 Burma인 것 같아요. Burma 일본군하고 전쟁할 때 이런 데 가가지고 노래도 해주고, 그리고 프랑스로 D-Day 때 떠난 군인들한테 노래도 하고 콘서트도 하고. 이 노래 We'll Meet Again이라는 그런 노래를 우리가 배워볼 건데요. 당시에는 아주 이거는 거의 영국에서는 애국가 같은 노래입니다. 그 D-Day가 뭔지 알죠? D-Day. 그 독일이랑 영국이랑 전쟁하다가 미국이 참전하면서 Normandy에 상륙을 했잖아요. Saving Private Ryan 이런 거 보면 나오잖아요. 그죠? 거기 나오듯이 독일이랑 전쟁을 했는데 노르만디에 상륙했던 그날을 D-Day라고 하거든요. 이제 그날을 이제 기념일로 영국 사람들은 그날을 이제 미국의 어떤 Independence Day, 4th of July 그 정도로 잔치를 해요. 잔치를 하시고 그때마다 이제 단골 가수로, 초청 가수로, 국민 가수로 오셔가지고 노래를 하셨던 분이 이 Vera Lynn 여사님이십니다. 그래가지고 영국에서는 뭐 거의 여왕님급의 분이셨어요. Queen Elizabeth 지금 여왕님이시죠? 그분 급이었는데, 이분의 노래를 가지고 한번 공부를 해보는, 그리고 어떤 역사적인 배경을 알려드리고, 이 D-Day에는 영국에서는 아직도 이런 걸 전쟁을 기념해가지고 이런 행사를 한다. 아주 많이 아프시기 전까지는 그 행사에 참여해가지고 직접 노래를 부르셨다고, 84년대 공연하셨던 거를 한번 보겠습니다. 벌마에서 그 군인들한테 막 사인해주는, 이때 이 당시에 그 소녀시대급이셨다니까요. 그 정도로 유명한 그 가수였대요. 전 영국에서는. 또 공연하셨던 거 한번 볼게요. D-Day 기념식에서 했던 걸 보겠습니다. Don't know when, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. You're supposed to wait for the second chorus. Keep smiling through, just like you always do. Till the blue skies drive the dark clouds far away. And will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again. Don't know when, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep
Till the blue skies drive the dark clouds far away. And will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. Come on now, we'll meet again. Don't know when, don't know when, but I know we'll meet again.자, 보셨는데 어때요? 67. She was 67 at the time. 그래가지고 한국 나이로는 68세, 69세 이렇게 되신 분인데 그 나이 때 이런 가창력이라든지 이런 무대를 보일 수 있다는 거예요. 정말 대단하지 않습니까? 그런 본받고 싶은 분인데 사장님이 노래하셨던 걸 영상 중에 젊은 때 빼놓고 최근 거 중에서는 제일 좋았던 것 같아요. Anyway, 이제 들어봤으니까 역사적으로 어떤 노래라는 거 이제 이해가 되시죠? 한번 보면요. 이게 원래 전쟁이 나면서 군인이 떠나잖아요. 남자친구 남편이 떠나는데 그 떠나는 군인이 남아있는 여자친구나 아내에게 불러주는 그 노래입니다. 가수는 여자지만 원래 군인들이 불렀던 노래라고 그런 내용이라고요. 보시면은 We'll meet again, right? 그 영국분이시니까 그 T 발음이 잘 살죠, 그죠? 미국 사람이 부르면 이렇게 T 발음이 잘 안 삽니다. We'll meet again. Don't know where. Don't know when. 어디서 만날지도 모르지만 어디서 만날지 모르고 언제 만날지 모르지만 But I know we'll meet again some sunny day. 그렇지만 난 압니다. 우리가 다시 만날 것을. Some sunny day. 아주 맑은 날에. 맑고 햇빛이 밝은 날에. Keep smiling through. Keep smiling through. 미소를 잊지 마세요. 미소를 잊지 말고 사세요. Just like you always do. Just like you always do. 당신이 늘 그렇게 하는 것처럼. Till the blue skies drive the dark clouds far away. Till the blue skies drive the dark clouds far away. 이거 till은 until을 짧게 해놓은 거예요. Until. 근데 till이라고 이렇게 짧게 해놓은 겁니다. Till the blue skies. 뭐 할 때까지. Blue sky가 푸른 하늘이 clouds를 저 쫓아버릴 때까지. Drive far away. 그지? 여기서 blue sky가 말하는 건 누구겠어요? Blue skies. 의미하는 말. Connotation 뭘까요? Allied force겠죠? 좋은 사람. 좋은 편. Allied force. 그리고 dark clouds는 Nazi. Nazi, huh? Nazi하고 Japanese. 그 영국군도 독일하고만 싸운 게 아니라 Burma 이런 데서 일본군하고 같이 싸웠습니다. 그러니까 Dark Clouds는 Nazi. 어? 그런 사람들. 원래 여기 원작에서는 맨 처음 초기에 불렀던 데서는 여기 Drive 대신에 Chase가 있었으면 Chase. C-H-A-S-E. Chase. The Dark Clouds. Far Away 이렇게 됐었는데 Chase를 이제 Drive로 바꾸셨어요. 두운을 맞추게. 두운. 그건 두운은 영어로 Alliteration이라고 하는데요. Drive the Dark Clouds. 네가 두 개 보잖아. 그러니까 이거 두운이지. 두운. 두운 가군 막 이러잖아. 그지? 한국에. 한국 시에서. 그 두운을 맞추려고 Alliteration. 그걸 맞추려고 Chase를 Drive로 바꿨습니다. Pre-chorus. So will you please say hello? Will you please say hello? 안녕하세요라고 말해주겠니? 인사해주겠니? To the folks that I know. To the folks that I know. 내가 알던 사람들한테, 내가 아는 사람들한테 Tell them. I won't be long. 나 금방 올 거라고. 말해줘 그 사람들한테. 나는 전쟁터에 오래 있지 않을 거라고. 금방 돌아올 거라고. They'll be happy to know. They'll be happy to know. 그 사람들은 그 소식을 들으면 아주 좋아할 겁니다. You saw me go. That as you saw me go. 당신이 내가 떠날 때, 내가 떠나는 걸 볼 때 내가 이 노래를 I was singing this song.
I was singing this song. 내가 이 노래를 불렀다는 것을, 내가 떠날 때 이 노래를 불렀다는 것을 그 사람들한테 말해주면 그 사람들이 아주 happy할 것입니다. Chorus. Chorus 여기서부터는 관중들이 따라서 할 수 있는 거예요. 그래가지고 노래하실 때 You're supposed to wait 막 이러시잖아요. 어? 그게 이 코러스 할 때 들어가셔야 되는 거예요. We'll meet again. Don't know where. 어딘지도 모르겠지만 Don't know when. 언젠지는 모르겠지만 But I know we'll meet again some sunny day. Well, I know we'll meet again some sunny day. 군인이 이제 내 전쟁 나가지만 꼭 살아 돌아오겠다는 그런 내용입니다. 아주 맑은 날에 꼭 다시 받을 거라는 그런 내용이에요. Verse, we'll meet again. Don't know where, don't know when. But I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through just like you always do. Till the blue sky drive the dark clouds far away. 어떠세요? 아주 쉽죠? 이 노래가 영국의 애국가와 비슷한 급의 노래예요. 이거를 뭐 어떤 스페인 가수가 이제 영국의 그 콘서트 갔다 마지막에 이제 이걸 부르니까 사람들이 분위기가 쫙 가라앉더래. 자기는 신나는 노래 부르는 사람인데 이거는 영국의 어떤 historic importance, historical importance 있는 노래이기 때문에 아무나 부르시면 안 됩니다. 아주 중대한 의미가 있는 노래예요. 그러니까 그런 허접한 가수들이 그런 게 부르면 안 된다고. 근데 그런 걸 잘 모르고, 역사를 잘 모르고 불렀다가 관객들이 쫙 하니까 아, 이 사람들 왜 이러지? 당황했다는 그런 얘기가 있어요. Anyway, 가사 봤으니까 한 번 더 들어볼게요. 이거 들으시고 우리 베랄린 여사님이 하시는 노래 들으면서 계속 따라하세요. 그러면 아 이게 영국의 영국 이런 거구나 맛을 볼 수가 있습니다. 다시 한번 영상 한번 보겠습니다. Don't know when, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. You're supposed to wait for the second chorus. Keep smiling through, just like you always do. Till the blue skies drive the dark clouds far away. And will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again. Don't know where, don't know where, but I know we'll meet again some sunny day. Don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. And will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song.
믿어주세요 여러분. 그때 베라린 여사님이 67이었어요 한국 나이로 68세 69세 그때이십니다. 대단하십니다. 정말 어떤 그 예술적인 열정을 가지고 사시면 사람이 잘 안 늙는 것 같아요. 그리고 봤는데 여러분이 링크 밑에 가드리니까 보시고 시간할 때 보시고 이 노래 한번 배워보셨으면 좋겠어요. 노래방에 없을 겁니다. 그래서 뭐 질문 있어요? 가사 중에 요점만 하면 뭐 Dark Clouds는 독일 적 나치 히틀러 그 사람이고 그리고 뭐 To the Fox. Fox라고 하면은 사람들입니다. 사람들 여러분들이 아는 그 사람 acquaintances. 그리고 My Fox 그러면 미국에서는 그 자기 부모님을 지칭할 때 My Fox 이렇게 하기도 하고 그거예요. 그리고 이거 들으시면서 여러분들이 이 노래 한번 배워보셨으면 좋겠습니다. 아시겠죠? 질문 있으면 댓글로 남겨주세요. Bye.